Margus. Lauri. Kus sa oled? Ma olen praegu Asteras, mis on siis Monster Hunter Worldi main hub. Et tõmame siis kõhu täis ja lähme jahime kedagi ja... Ja siis räägime täpselt, mis seis on. Aha. Et Monster Hunter World on siis selle aasta kahe alguses tulnud mäng, mis on ülimalt populaarne juba, müünd juba 5 miljonit koopiat siis füüsiliselt ja digitaalselt ja üldse valutab edetabeleid. Ja Monster Hunter World siis ka tähendab seda, et ta on nüüd naasnud lõpuks PlayStation. Esimene Monster Hunter, mis tuli välja 2004, oli ka PlayStationis, mõned üksikud oli vahepeal ka PSP peal, aga siis ta oli tükka aega tuntud kui selline Nintendo eksklusiiv mäng. Kas võib kuna rääkida sellest, mis just aset leidis? Ma sõin. Aha. Kuna Monster Hunteris on alati olnud söömine selline, noh, selline poolkomöödiline tegevus, siis ka siin mängus siis need kassid, ehk siis palikud, on nii, noh, igasugused asjad, et nad aitavad siin võitlustes ja ka siin nad teevad siis ka sul süüa. Ja kas see video mängib igakord, kui sa sööd? Igakord, kui ma söön ja ma sellepärast ei jäta seda mitte kunagi vahe, sellepärast see on lihtsalt selline elamus. Motiveerib sööma ja noh, siis õpetab ka meile päriselus vajalik asja, et noh, sööma peab, nii et ot. Ja ärme kasuta seda ja nüüd siis lähme Coral Highlands, mis on siis mängu neljas osa. Ei ole eriline spoiler sellepärast, et Capcom on enda videoid pannud igale poole üles. Nii, lähme käime siis ka veel Smithist läbi. Sealt me saame teha endale relvi ja rüüsid ja selki värki, et vaatame äkki ma saan midagi uuendada. Nii et siin saab omale relvi teha ja ma oletan, kuna tegemist on mänguga, mille nimi on Monster Hunter, siis arvatavasti kõik asjad on tehtud siis jäänustest minu jahtimisest. Just. Vist õttu su tegelane ongi natukene draakonlik, eriti see mõõk. Jaa, selle mõõga saamine võitis tegelikult hästi pole aega, sõbast, et kuna Monster Hunter see asja, et sul on low rank questid, sul on high rank questid ja siis on ka G-rank, mis nagu noh, enamasti on G-rank on eraldi mängudena, noh, näis Monster Hunter 4G. Aga noh, me loodame, hästi suur osa Monster Hunteri kommuunist loodab, et selle mängu G-rank tuleb siis DLC-na. Aga jah, praegu need asjad, mis mul on high rank asjad, et nad tulevad mängu keskel umbes. Nii et eriline spoiler ka ei ole tegelikult, sellepärast see on noh, teada, et siin on high rank asjad, kõik eeldad väga neid asjad. Only for real G's. Jah. Nii, võtame siit nüüd endale mõned elud, mõned tünnipommid. Väga palju asju. Ja kas neid kõik asju saab endale nagu siis ehitada põhimõtteliselt? Jah, korjad taimi, korjad putukaid, konte, absoluutselt kõike saab korjata ja nendest endale igasugus erinevad asju teha. Praegu kõigest näeb nagu sa oleksid, tundub nagu on vee all, aga tegelikult ei ole. Jah, tegelikult see kõik on selline korallilik mägismaa. Nagu akvaariumis jookseks ringi. Tegelikult selline tunne, jah. Ja siin all on veel üks selline mädanend koht, mis on tegelikult täiesti suur eraldala, aga selle nimi ongi Rotten Whale. Ülivinge näeb välja. Palju sellised alasid üldse on siin? Mängus on kokku 5 ala äkki. Mõtleme Ancient Forest, siis on see kõrb, siis on see, siis on Rotten Whale ja siis on viimane ala, jah. Ja kõikidel on oma selline visuaalne stiil ka. Jah, näe, siin on praegu üks koletis. Aga teda meil ole vaja jahtida. See nägi väga kino välja, nagu see Last Guardiani. Jah, triko. Võime korra rääkida koletistest, sul käib üks selline huvitav väike sell järgi siin, kellel on ka väga omapärane nimi, mis alatavasti mäng ise andis sulle, eks ole? Kindlasti tegelikult peatoimetaja palus ma just oma kaaslase, kes siis minuga terve mängu on, koos, et ma just panest tale sellise nime. Aga ma mõtlesin, et see oli ta kanooniline nimi, et on päris ette kui loosuline. See on kindlasti kanooniline nimi tegelikult, me lihtsalt... Kui Vikist otsida, siis kindlasti leed üles. Peatoimetaja on meie kõige suurem Monster Hunteri fänn üldse. Monster Hunterist rääkida, et kuna on tegemist hästi tuntud seeriaga, eriti Jaapanis ja üldiselt on ta olnud siis kaasaskantavate konsoolidega hästi populaarne, et mitmes mäng suvitav üldsegi oleks siis nagu kogu seerias. Kas me arvestame sisse ka kõiki neid spin-offe? No kas või. Et on ta väikse idee, et kui tohutult suur seeria tõesti ikka on. Äkki see on 14. mäng. Võt. Aga noh, kõik need mängud on täiesti oma iseenesed asjad, et ei ole vist sellist nagu narratiivi, mis need läbib. Et kindlasti on võibolla mingid elemente, mida vanemad fännid paad tähele, aga ei... Koletised on põhimõtteliselt igas mängus samad, et nagu sellised hästi tuntud näod on ja...
Jah, rohkem nagu ei olegi, aga noh, uusi koled siin ka muidugi. Ja relvad, noh, relvase süsteem ja kõik asjad, kuidas toimivad, et see on nagu hästi, noh, kuidas ma ütlen, nagu Bloodborne, et sul on 14 erinevat relva ja sa saad kõiki need uuendada ja nendest teha siis erinevaid relvi, et sul on siike suur puu, millest sa siis uuendad ja kogud materjale ja teed igasugused erinevad värke, aga jah, relva tüüp on 14. Ja kas praegu see, kellega siin hakkasin kähmema, et see on sinu selline sihtmärk või lihtsalt kõige see? Mul anti jah, ülesane seda, just seda kaletist jahtida. Tal on tegelikult seal pea peal olnud niisugused lehvikud, mida ta just ennem kasutas, enne kui ma ta nokki lõin. Jah, ta hakkas just mingite rünnakud tegema. See siis on niisugune flashbang. Et ta pimestab mind ja siis ma ei saa liikuda ja siis ta tuleb tavaliselt teeb mulle mingisuguse kõvema rünnaku. Ja härra... sinu karvane sõber seal viskab mingisugust asjade pihta sinna aga, nagu ma näen. Jah, palikotel on siis erinevad gadgetid. Oho, ta nüüd teeb seda jälle, aga rullimeestele. Jah, minul on tal siis peal Plunderblade, mis on siis sükken asi, mis varastab koletistelt nende rünnakuid. Näed, mitte rünnakuid, vaid nende asju. Et noh, küüned või hambad või mingisugused sabaotsad või mingisugused asjad, et ma saan kõik need endale. Aga siin ülal näeb ka, et siin kindlasti on nagu mitu erinevat sellist mõgalõõki, mida teha, et ei ole lihtsalt üks rünnak, mida sa teed. Et pole siin ühe nuppuründamismäng. Ja noh, sa ütlesid, et siin on 14 relvatüüpi, nii et arvatavasti kõik... Võtta natuke jälgi, mis sa kispeed. Ei tea, siin on koletiste jälgede jahtimine ka, et nagu sa näed, siis maas on jalajäljed, mida ma saan üles korjata, neid analüüsida ja... Ja nende järgi ma saangi teada, kus need koletised on, et need rohelised asjad on siis jaanimordikad, ütleme nii, ja nemad siis näitavad ette, kus nad on. Et ma olen lugenud hästi palju seda poleemikat, et issa, Monster Hunter on nii raske, et see on nagu koletise jahtimise mängude Dark Souls, aga... Aga tegelikult ei ole nii, et ma saan küll päris palju pihta, aga nagu näha, siis elud ei lähe nagu nii hullusti ära. Ja selles mõttes, et mul on... Valgust on küll raske, noh, täiesti ausalt, et selline õppimiskurv on sees totaalselt. Aga kui mängida mingi 10-15 tundi, siis hakkab nagu mäng tõsiselt ilmet võtma ja saabki sellised lahedaid rüüsid ja relvi teha, nagu mul praegu on. Õpid iga surmaga midagi uut. Jah. Ja see, kus need koletsed praegu nagu jooksevad minema, et see on... See on nagu selline dünaamiline asja, et kas ta võib seda teha või on see nagu... Kui ma koleti selle piisavalt peksana, siis ta jookseb minema, siis ta läheb ompeissa magama, nagu siin kohe näeme. Natuke taastada oma elusid arvatavasti. Jah, ma saan ta näiteks praegu kinni püüda, kui ma tahan. Aga kellel seda ikka vaja on? Noh, püüdmine annab sulle rohkem punkte, aga ma teen hoopiski... Paneta tünni. Panen siia mõned pommid. Aha, seda ei saa siis praegu. Ei tead siis ikka. Võt nii. Võt sõigate. Aga nüüd siis võtame talt need asjad ka ära. Et peal iga koletis tapmis siis on sul võimalik siis tema keha osasid võtta. Et sa saad koletisele ka asju katki lüüa. Et sa saad ta niiteks saba ära lõigata. See saba ära nüligida saad selle saba siis loomulikult. Või siis tema pea katki lüüa, saad tema tundlad ja noh. Igasugus erinevad asjad, et koletis võib ka oma vahe võidelda, et kui kaks koletis saab kokku kuskil, siis neil tekib võitlus nende keskkonnale, et mäng on hästi dünaamiline selles mõttes. See on enda nagu ökosüsteem enam vähem. Jah, et totaals väga hea ökosüsteem, et kui eemises Monster Hunteri mängudes oligi, et sul on mingi viis kolli nagu koos, aga kõik nad lihtsalt ignoreerivad teineteist ja tulevad su kõik korraga kallale, siis siin mängus vahepeal ikkagi satud peale, et oh, see koletis, keda ma jahin, juba saab mingi suurema käest peksa. See võib ka olla mõni tipp, võib-olla mõnel algajale, et kui nagu ise ei saa jagu, siis äkki... Siis meelitada saab küll, jah. Ja äkki läheb kellegi muuga võitlema. Et see mängus on ka koop, et saad oma kolm sõprappi kutsud neljakesti, siis koletise maha võtta. Aga siis, noh, muidugi auhinnad, mis sa siis saad, need jagunevad siis mängijate vahel. Et see on atsmul ongi, et kui ma saan 10 000 näiteks kulda selle, siis see jaguneb nelja vahel, et kõik saab 2500. Ja iga missiooni käigus, noh, tähendab mitte iga, vaid nagu suurem osa siis näiteks põhiloomissioonid aega on sul siis võimalus surra ainult 3 korda. Ja siis see läheb nagu algusse tagasi, et jah, sul on 3 võimalust. Ja mitu sõpra sul saab siis korraga olla? See oli... 3. 3 korraga ja siis see Aster, ehk siis see, kus me algus olime, seal saab olla 16 inimest, saad seal oma sõprade gruppi kokku panna, saad isegi käemaadust teha.
alkohol juua . Saate kõik süüa seal . Saate süüa lõbusasti kõik koos , et jah , hästi siuke noh , sotsiaalne mäng ja üldse lihtsalt lahe , et nagu mõtled õhtul , et oh , paneks sõpradega , läheks nagu annaks kellegi täiega peksa mingile koletisele ja siis lihtsalt võtadki kolm sõpra kokku , paardi sealt käima , läheb . aga siin sellist nagu üleüldist jah , vist nagu levelit su tegelased ei ole , et siin on rohkem siis siin on Hunter rank'id , mis on siis kus ma nüüd ütlen , kus ma näitan sulle seda . vot siin siis on minu kaart et aga üleoleva näoga , aga noh , kõrge rank nüüd jaa , 31 , ma ei tea isegi , mis maksimum on , sest et noh , trofee sa saad sellest , kui sa jõuad 100-ni . üle 100 saab ka minna . aga jah , need rank'id siis tõusevad , noh , story lõpus on sul 20 omaks ja peale seda saad siis minna põhimõtteliselt , ma ei tea , kuhu maani , äkki lõpmatusse , 9999 , ma ei tea , ja see siis on nagu noh , nii-öelda level , aga see ei tähenda absoluutselt mitte midagi , et ma olen teinud rank 56 ja olen aidanud sõpru olles ise rank 15 näiteks , et see ei tähenda mitte midagi , sul on alati 100 elu , lihtsalt sinu rüüd ja relvad näitavad , kes sa oled ja mis sa oled aga vot ja Monster Hunter World tuleb siis PC peale sügisel jah , seda ma ise ka natuke ootan jah , et ma ju ei usu , et ta isegi Jaapanis PC peal jõuab , sest et Jaapanist ta jõudis ainult PlayStationi peale jah , ja seal juba sai endale nagu piisavalt suure mängijabaasi kokku jah , sest et läänes on ta Xboxi peal ka ma arvan , et need 25 Jaapani Xboxi mängijat on natuke kurvad sellele , aga noh aga jah , mis ikka selline on siis Monster Hunter World just , et sellised seiklused ja veelgi rohkem ootab igat mängijate ees koletisi siin palju koletisi on palju , jahtida on palju , mänguaega on palju palju endal juba mänguaega siin kirjas on ? 60 tundi okei okay, , no sellepärast sa oled siis viimane nädal umbes siin ära kadunud jah aga selline on siis see mäng , peatse kohtumiseni , tšau .